suis Natacha, hypnothérapeute depuis plus de 10 ans. J'aide à se relever, à retrouver confiance et à reconnecter à ce qui est vivant. Ici, je te parle sans filtre, avec mes imperfections, mes élans, mes vérités du moment. Naturelles, cash, parfois trop, mais toujours vraies. Bonjour par là. C'est toujours avec un réel plaisir que j'enregistre ces podcasts. Je me trouve encore à Bali pendant que je fais tout ça. Je t'ai dit en fait que j'allais faire toute une série sur mon carnet de route. Et si tu me suis sur newsletter, en fait, tu verras que tu auras beaucoup plus de profondeur à travers tous mes écrits. Donc tu sais ce que tu as à faire. Tu vas dans la description, tout en bas de ce post YouTube, et puis du coup, tu pourras trouver le lien pour t'inscrire à la newsletter. Alors aujourd'hui, on va parler de danser sous la pluie. Tu sais, il y a des jours où la pluie tombe et t'as beau faire tout ce que tu veux et rien ne va comme prévu. Le mental veut du soleil, bien sûr, mais la vie, elle a décidé de te mouiller un tout petit peu. Et franchement, avant, j'aurais râlé. Surtout ici, quand il pleut, ce sont des pluies torrentielles, les pluies tropicales où tu vois pas derrière cette pluie. J'aurais sorti mon parapluie, mes plans B, et j'aurais râlé en disant mais pourquoi ça arrive encore, blablabla. Mais ici, j'ai appris un truc de fou. Quand il pleut, les gens se plaignent pas. Ils sourient, ils regardent la pluie et continuent ce qu'ils étaient en train de faire. L'autre fois, je suis passée devant un petit groupe qui était assis par terre. Ils étaient en train de prier, ils posaient leurs offrandes. Et puis, la pluie est venue, ils ont regardé en l'air, ils ont souri, et ils ont continué leur truc, toujours par terre. Il n'y en a pas un qui s'est levé pour se mettre à l'abri ou pour mettre un truc sur la tête. Et pourtant, quand je te dis la pluie, c'est la pluie. C'est pas les pipis de chat qu'on a nous, mais c'est vraiment de la pluie torrentielle. Enfin bref. Je me souviens aussi d'une fois, j'ai vu une femme sur un scooter trempée jusqu'aux os. Elle riait, le casque sur la tête, avec des fleurs accrochées au guidon. Et moi, évidemment, dans ma tête d'Européenne organisée, je me suis dit, mais pourquoi elle s'arrête pas? En fait, elle se fichait bien de la pluie. Elle vivait, elle. Et ce jour-là, j'ai compris une chose. Vivre sous la pluie, c'est pas une métaphore spirituelle. C'est une philosophie de vie. Parce qu'en fait, on attend toujours que les choses soient réglées pour respirer à nouveau. On se dit, quand j'aurai guéri, je me sentirai bien. Quand j'aurai trouvé la bonne personne, je serai en paix. Quand j'aurai fini ce dossier, je prendrai du temps pour moi. Et devine quoi, la vie n'attend pas ton feu vert. Elle tombe comme la pluie. Et à force d'attendre que tout soit parfait, on passe à côté du miracle de l'instant. Ouais, là j'avoue, j'ai été hyper spirituelle. Mais c'est ça. Danser sous la pluie, c'est vivre. C'est accepter de ne plus tout contrôler. C'est dire, ok, c'est pas le scénario que j'avais prévu, c'est pas le scénario idéal, mais je vais quand même kiffer le film. Tu sais, mes clientes me disent souvent, Natacha, j'en ai marre de galérer. J'ai envie que ça s'arrête. Et je leur dis, non, t'as pas envie que ça s'arrête. T'as envie d'apprendre à danser dedans. T'as envie d'apprendre ce que toutes ces galères t'apprennent et t'enseignent. Et là, souvent, elles rient. Elles sont un peu mauvaises. Parce qu'au fond, c'est vrai. On croit qu'on veut la paix. Mais ce qu'on veut, c'est être libre, même quand c'est le chaos. Et ça, c'est ce que j'appelle une vraie badass spirituelle. Pas celle qui flotte au-dessus de ses émotions, parce que déjà c'est impossible, mais celle qui les traverse en gardant sa lumière allumée. À Bali, quand il pleut, on ne dit pas « Oh non, encore !» On dit « Ah, bénédiction !» Parce qu'ici, la pluie, c'est le symbole du renouveau. L'autre fois, j'étais en train de visiter un temple, le plus grand temple de Bali, c'est Besaki. J'ai tellement adoré ce temple-là. Et puis à un moment donné, au moment où j'accédais enfin au grand temple du soleil, là, et il a commencé à pleuvoir. Et mon réflexe d'Européenne, c'est de mettre
un truc sur la tête. Et mon guide à lui, il m'a regardé, il m'a dit, pourquoi tu empêches la bénédiction d'aller sur ta tête? Ok. Donc en fait, après, il m'a expliqué, la pluie, elle lave les énergies, elle nourrit la terre, elle fait pousser le riz, les fleurs, la vie. Et si tu regardes bien, c'est pareil pour nous. Chaque pluie intérieure, les larmes, les échecs, les galères, les séparations, tout ça, ça fait pousser quelque chose de plus vrai. La clé, c'est de plus fuir quand ça mouille. Alors ouais, ça pique, surtout maintenant, il fait froid chez nous. On est en octobre, en novembre. Eh ben oui, c'est pas grave. C'est pas tellement négociable en fait la pluie. Alors tu mets ton mascara waterproof, tu gardes ton humour et avance. Même trempé, tu te changeras. Je suis sûre que tu as d'autres vêtements chez toi. Et puis sinon, tu peux prévoir. Ouais, tu peux prévoir d'avoir quelque chose à ton travail ou à la place où tu vas aller par après parce que tu sais que à tout moment, tu pourrais être mouillé. Mais est-ce que ça va te faire mourir? Parce que là, tu découvres ta vraie force, celle qui ne dépend pas des conditions extérieures. Et si tu es encore là, c'est que tu as déjà survécu à toutes tes tempêtes précédentes. Tu as juste oublié de t'en féliciter. Et entre nous, la prochaine fois que tu as envie de dire j'en peux plus, fais juste une pause et respire. Respire profondément. Et rappelle-toi, t'as pas besoin que le soleil revienne pour briller. Parce qu'au fond, vivre sous la pluie, c'est aussi ça. Choisir d'aimer la vie, même quand elle te décoiffe. Et d'ailleurs, si tu reçois mes newsletters, tu as sûrement lu la version complète de cette histoire, avec la petite philosophie derrière, celle où je t'explique pourquoi la pluie est toujours un cadeau déguisé. Si tu l'as pas encore reçu, bien sûr, file t'abonner. Promis, pas de spam, juste des morceaux d'âme et des réflexions qui font du bien à la tête. Et à ton cœur aussi au passage. En gros, dans mon prochain épisode, je te parlerai de la beauté dans le sacré. Parce que des fois, c'est pas la vie qu'il faut rendre plus belle, c'est le regard qu'on pose sur elle. D'ici là, s'il pleut, je t'invite à rire de ça et de vivre même sous la pluie. Tu sais, avant, j'attendais toujours que les choses soient stables pour être bien. Je voulais que tout soit en ordre. Mes émotions, mes projets, mes relations. Et puis la vie, elle s'en fichait de mon agenda. Bah oui, elle m'envoyait des tempêtes juste après mes moments calmes, des remises en question le jour où je pensais avoir compris quelque chose. Et un jour, j'ai arrêté de vouloir comprendre. J'ai juste levé la tête et j'ai dit, bon, s'il pleut, au moins que ce soit stylé. Et là, tout a changé. Parce que j'ai compris que la paix, c'est pas quand il n'y a plus de pluie. C'est quand tu as appris à ne plus te battre contre l'eau. Et c'est ça, vivre sous la pluie. C'est comme une danse. T'as remarqué? Quand tu acceptes la pluie, elle devient presque belle. Elle nettoie, elle rafraîchit, elle rend les couleurs plus vives. Et c'est pareil dans la vie. Même si des fois, je sais, ça fouette. Puis la tempête, parfois, elle te décoiffe. Mais quoi qu'il en soit, tes épreuves, quand t'arrêtes de les juger, elles te révèlent. Et après, t'as une autre lecture de ce que tu étais en train de vivre. Je t'assure, elles te lavent de ce que tu croyais être. Elles enlèvent les couches de contrôle, les faux sourires, les ça va mécaniques. Et en dessous, il y a la vraie toi, il y a ton histoire. Celle qui pleure, oui, celle qui doute, mais aussi celle qui aime fort, qui pardonne, qui recommence. Et c'est ça, la puissance pure. Tu vois, j'ai longtemps cru que ma force, c'était d'endurer. Alors je courbais le dos. Mais aujourd'hui, je sais que ma vraie force, c'est d'avoir appris à aimer pendant la pluie, à rire avec du mascara qui coule, à faire un café quand le monde brûle, à dire tant pis, au lieu de mais pourquoi moi? C'est arrêter de subir les choses. C'est simplement de les regarder passer. Parce que tu sais quoi?
La résilience, ça s'apprend pas dans les livres, ça se vit sous la pluie. Et la bonne nouvelle, c'est qu'elle finit toujours par s'arrêter. Mais oui, pas parce que tu l'as fui, mais parce que tu as arrêté de lui donner le pouvoir de t'abîmer. Souvent, j'entends mes clientes me dire « Je suis mal parce que un tel m'a fait du mal. Je suis pas bien depuis que un tel est parti. Ou je suis vraiment désorientée depuis que telle chose est arrivée dans ma vie. Une maladie, une séparation. » Et là, aujourd'hui, je repense à cette femme sur son scooter. J'aimerais bien avoir sa photo dans mon bureau, comme un rappel. Un rappel que la légèreté, c'est pas de l'inconscience, c'est du courage. Parce que continuer à aimer la vie alors qu'elle t'a blessé, ça demande un cœur immense, hein, je sais. Et c'est pour ça que je suis là, souvent, vers toi pour t'accompagner à travers mes accompagnements. Et peut-être qu'au fond, c'est ça le vrai bonheur. Pas quand tout est beau, mais quand tu as décidé de trouver du beau, même dans le chaos. Alors oui, danse sous la pluie, chante, vis, mais vis pour de vrai, pour chaque instant. Pas en attendant que quelqu'un t'applaudisse, pas pour montrer que tu es fort ou que tu es forte. Pas tout ça en fait, juste pour célébrer le fait que tu es encore là. Parce que tu as la chance de vivre cette pluie, parce que tu en vis. Et parfois, c'est ça le miracle. Et tu sais quoi? La pluie finit toujours par laisser place à une odeur de terre, ce parfum unique qu'on appelle pétrichor. C'est le moment où la nature respire à nouveau. Et c'est pareil pour toi. Après chaque tempête, il y a cette odeur de renouveau à l'intérieur de toi. C'est discret, mais si tu t'arrêtes un instant, tu la sens. Et si tu m'écoutes depuis un moment, tu le sais. J'aime pas les leçons de vie. J'aime pas trop les histoires moralisateurs, tout ça. Ce que je te partage ici, c'est du vécu. Alors oui, parfois en version badass, mais toujours vrai, comme je le disais. Et si tu veux aller plus loin, si tu veux comprendre la symbolique derrière chaque pluie, celle qui nettoie, celle qui répare, celle qui réveille, alors inscris-toi à mes newsletters. Ta boussole à Bali, elle s'appelle. Tu y trouveras ce que je ne peux pas toujours dire ici, les explications plus profondes, les métaphores, les enseignements cachés derrière la simplicité du quotidien. Le lien est juste sous cette vidéo. Promis, pas de bullshit, juste des vérités qu'on oublie trop souvent. Et si aujourd'hui il pleut dans ta vie, n'oublie pas. La pluie, c'est la vie qui te murmure que quelque chose de nouveau pousse déjà. Alors danse, vis même trempée, même bancale, même seule dans ta cuisine, parce que la vie, elle t'a jamais quitté. Elle attend juste que tu la célèbres à nouveau. À très bientôt pour un nouvel épisode.